Hello everyone, welcome back to the channel. Aphrangsi kadoi an same kardom pilo kardom. So don atum, pini abangke inglong arit karlu a-video si nangtum aphan paklangpo. Dak nelitum Arlong Perai youth atum pen rat akam klemponji don atum, pini abangke inglong si karluji, lasi akam kopisi klem ma labangke hadak lerok an si nangthanpo, non si kedam lok lang yo. Karleng ong si kelak onglo, non tovar beng si dolang. Lasi kecheng pen kejut an nanglang non hadak. Pini kopi akam si klem ma labangke ako nanglitum nangtheklongpo, lasi non abangke keklem akam nangpachinilo don atum. Lasi non si karlu lok lang yo. Ho lapu athak karlu adoloi ho. Anpen non lapu aber aphi do ta dolang ho konat ne. Oho lahai. Non si kedam lok lang don atum. Le dap prangpo. So don atum yo kedam loklo dei, kelelo. La Miss Pupu abangke kelak ong yo, dak ekdom dak si ingni pon bom dam bomlo. Le un-elo pu loklo menta. Ta mathari. Yo. Elang ta kechepon nang. Youth pute ingtang soi aphansi youth pu pulo po, ingtang soi lang. Ekdom yo pu parphang krai ma. Akam keklem nangji abangke mo hadak lerok lo pute nanglitum chinipo. Itum ta dam bomlo yo. So don atum, pini arni ta sopik, kam klem me-oji. Jo. Nopak ta dolo, ku ta dolo ladak. Aya ta do-etlo. Don atum, dak abangke arphek anglong lo yo. Adang thepik an ha lapu an ta dolang, non ko lapu aphar me la theklong yo. Non si di me kaidet pen chingjong me la asap sap lang yo. Adang thepik pu an ta dolang, pu an ta dolang, pu an ta dolang. Non atum, non abangke keklem adim anglong an nangle-etlo ho, laso anglong non arlu pon nanglang. Anglong ele-etlo sita keklem adim abangke dak kalilang, ha lapu laso anglong apar ansi keklem adim kedo don atum sita. Non laso anglong arlu ponpo. La apar detlo te keklem adim lepo. Sop arphek anglong side delo don atum yo, langmepik an di background lang tha di views he. Arphek te arphek lo. Jo. Langmepik, non laso anglong karlu par-etlo pute anke pini kam keklem adim thek longpo, lasi pini akam keklem abangke non hadak lelo pute nanglitum chinipo, theklongpo. Atum non abangke dak angsong pen ansi nanglitum aphan view nangpaklanglo dei yo. Lang langmepik an. Yo. Kelak onglo dak angsong si pen si paklanglo dei yo, view langmepik an yo. Ho pu bithe ta inglong side delo yo. Ho pu ta inglong, ho pu ta inglong. Cho la ta inglong lang yo. Jo. Arphek anglong side delo. Ho, ja ho lahai ta. Arphek anglong side delo. Ho, langmepik an yo. Me kaidet pen non chingjok thumi lo mati di. Amatsi anke jo. Langmepik an. Dak athak ke tomon ta vang o. So don atum, lasi isi nangtum aphan choningri kangtung lahenlo, neli channel si akimi lang pute subscribe ik vek tha. So don atum, neli channel aphan nang support dun vek tha don atum. Angsong an kele dun bom thekji aphan neli channel along tame nang support dun vek tha don atum, lasi nangtum kado hen same ning aklong mesi choningrilo don atum. So ante non abangke hadak kam keklem adim an le pali nang don atum. So guys, finally non abangke ladak kam keklem kesang adim an nangle-etlo, hala dak helo kesang adim jo, hala tarpaulin dip chak hedi ladak lo kesang arni sopik mati di. Tomon ta vangpik an jo. Wow, very nice view. Non abangke arni sopik kevang kelak view. Kesang adim lo non abangke ladak. Si kesang adim lo yo. Jo, non abangke ladak ke kevang kelak ong si kesang lo yo. Pini kam keklem youth atum alo jo ekdom, wow, arje lek lang miren titi yo. Kam keklem ekdom ingtang ingtang pikpik. Youth atum pulote ingtang soi an anak pithe ta mathang ken okhang ken. So don atum, non abangke hedi hadak tovar shooting kevang ladak kelak amatsi hedi non abangke yo thavi cholo. Mane kam klemkle ako ya kong pherang te hedi. Sorry, ema yo kedok suli. To nane yo. Lan the ha jena nan do mane lo. Miss Punglang tha. Thavi cho kangkong ong cho lep lo non de ha. Chichar chi lang paklang thon ta dia thavi thi ning yo nane. Jo hala pu hini sar atum an hedi thavi cho si ekdom non. Mane non kam keklem ajakong ong aphan. Arni sopik mati di, arni sopik ke thavi cho uning tho an lo pute energy dopo, ajakong dopo. Konane plastic ta plastic, bahari plastic isi vang. Yo, ethe ethe. Nora thavi chotang detlo pute kam klem dam thekpo. Kam keklem ason pen ta chini lang lasi hadak keklem dam si nangtum theklongpo de. Dak kedo ke sabimar ta ave, sarmar ta ave, youth side de. Pu abang ta youth lang yo. Jakong thepik ma lang youth pute jakong the u mati di. Single lang na mati bulu. Number nang isi la. Jo. Ini komen lang ta. Dak kesang hem lo, aram pik an. Tip tumon vanglo teng jap chot ti pamu ta ek bar lo krep. Number nang isi dang to no bulu. So don atum, pini akam keklem abang ke nangtum ta chinilo de, anke yo non abang ke lason akam ho, la ke-e aphan non kehut lo yo. La puli pe hadi, dak along ke aphang ban lo mati di, aphang thepi lo si, ladak along pensi ephang along pen echom chom ni lasonsi bahak thupo anke non abang ke penang ke panmi jo hadi, lasonsi edam thupo anke non abang ke. Jo lahai ke pura lo. Lake echom lo, la echom lo e. Jo. Lason lo. Dak along aphang ban sai di lo mati di, ladak along si ketuk thulo anke laso apot ke hadak non kepanmi adim along edam thupo, hapu aber nangthu ho. Non abang ke hadak ke-e adim along si nangpaklang thupo. So don atum, non abang ke ladak jo ke-e adim an nangle-etlo, non abang ke ladak along lo ke-eji a place jo. Dak along ke hadi pan-et pen ajat ta klemkle pin lang, non arphek si ke-eji dak along abang ke ahilik kehut tang dolo lapen kehut he ta dolang. Arphek ke-e abang ke jo lason lo yo. Theklonglo hadi. Hello guys, hajira kedun. Pu arphek ke-e lok lo. Hajira, hajira. Ladak along an hadi pini e lapu jo. Dak along ke pan-et pen ajat ta klemkle pin lang, non arphek si e adim lo dak abang ke. Guys tum, lapu, lapu. Non itum ke dak ke-e lo. Pen achili keroi abang ke pamo neli paklang lo mati di. Hala pu athak ke-e tang ajo hadi, halaso aphang ajo pensi vanpo anke ladak along lo ke-eji abang ke non ebom lo yo. Lasi pini a video seme nanglang bom don atum, kecheng pen kejut an lang tu don atum. Pini keklem koson ma nangpaklang pon pamepo, arphek kosonsi ke-e ma nanglitum aphan nangpaklang pon pamepo. Lasi nanglangdun bom. Arphek ngeroi lo lo yo, bon abang ingtang pik an yo. Ana chomit, ana chomit the ta. Phu, plut, plut nangchetho plin plin. Ajakong ke do mati yo. Youth pu lam do. Ko-anta si vandetlo bon? Sarita. Sarita bua. Tang pikpik non nangkeroi lo lo, hapu athak pensi vanlo non abang ke. Ke-eji abang ladak lo. Jo, nangtum ta osomar ta ha plan thik pineng pute lahelo. Di. Kosonsi ke-e nangji ma nangpaklang pamepo deng lang non jo, non ke-e lo. To paklang tha. Non jo. Kosonsi arphek ke-e ma. Mo osomar atum the lote, chesat longji, chojor longji, pusi jo. Oi, te lapu ahilik arlo thap thotpo. Jo. Anke lapu akung kung takpo. Osomar atum aphan kethik pitik ke lapu lo, or morning sin check de chiwe po. Mati jo. Anke. Mune chethe, chephu thekthe. Te lapu tak-etlo, ahilik along papleng-etlo pulote. Dongdun paphrui paprai. Bong ke itang-etlo. Anke mo kesat an avelo anke. Mo kesat apor ke hedi dopik la aphang kelang ya chuven mati di. Morning sin de thiwe mati jo. Mune chethe, chephu thekthe. Pu abang ke keroi lok lo yo. Itum abang ke-e lo, latum abang keroi lo. Hala athak pensi kevan lo, hadak aphang pan ajo pen di, hadak along ke aphang di, hadak pensi vanlo non abang ke. Dak along abang ke achili nangkeroi lo, dak along abang ke. Piso abang nangdun non dak lo, apu so ma. So don atum, non abang ke kam keklem kelak kesang lo, non abang ke jo dak adim, kesang adim alongsi dolo yo. Non abang ke to dap pen kecho an abang hedi ave lalo pen kam keklem masi energy padothu aphan lo non abang ke yo. Anuttin ta avan chingle rep lo yo, non kecho lok lo. Ok ahan do don atum. Jo, labang ke ne lo yo. Aphole si kekoi yo. Korahi the soli. So don atum, non abang ke non evela keklem dothulang mati di, non ke ko-an lo ho. 12 o'clock lo non ke, lasi 12 o'clock ke an chopo, 1 o'clock along pen ako klem thupo, lasi an cholang don atum, mo an nangpaklang thupo de don atum. So don atum, jo non abang ke an cho-et pen hedi ako kam keklem thulo yo non. Arphek ke-e lok lo. Bon si arphek ke-e yo, kepalang me soli. Ko-an miyong de bon arphek ke-e, batai an pu miyong te. Non si first time lang pu miyong te. E thekpik an ta yo. Pini si first time lang thon ta arphek ke-e. Bon ta lo, pini si first time lang tho. Abang ke hili kehut lo. Bon, bon. Ahili kehut lo anke. Laso abon abang ke-e dun abon abang lo, labang ke ahili kehut abon abang lo. Ho puta ho ke-e lo, kehut lo. Halai kelak kesang lo, miss abang mo pen ke-e chiting ong ma. Ingnek joijoi da ning arong ne pini ke-e arphek ke-e long apot ning arong ne pini hala abang ke. Oh, lake vit lo. Lake arphek keroi lok abang lo. Dak alom ahili kehut tang jo an ke lasi roi dun-et lo. Ahili tin long kethon dun abang lo lake. Chipadukpik, chipadukpik. Non ke lak kesang lo ta. Oh, dak hi novet si top joi da ning oi lo pini, pini ke kam kelak apot. So guys, finally non abang ke pini akam keklem abang ke tanglo don atum, non abang ke kedam pulo yo, dak boha along chevang lo, non abang ke tarpaulin ta oi-et lo yo. Avelo, pato dak pen dak abini do adim ta non avelo. Non abang ke sagi jun lang yo, non kam klem ta-et lo, non abang ke hem dampo pulo dak si do-et lo yo. Non sa jun tanglo te dampo don atum. Lasi don atum pini avideo nanglitum kecheng pen kejut an nanglang-dun pusi nanglitum aphan choro pik lo don atum. Lasi labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha don atum, lapen neli channel along si nanglitum akimi lang pulote subscribe tha don atum. Tangte mo next avideo along le ako chetong thanang. Bye.